Ayolah, sanak. Bagaimana? Alai bergaram? Alai terasa asinnya? Iyolah, bak kato pituah urang juga, ko. Anggang jo kekek dibari makan, tabang ka pantai kaduanya, sangkak tergantung-gantung juga. Panjang jo singkek lah kami perulehkan, kok indak ka sampai ka baa jua, tenggang saja di dunsanak jo bicara. Nan kami ko ibaratkan padi salibu ni. Ibaratkan padi salibu. Awak tumbuah musim talampau, urek tergantung ka jerami. Rangkiang tinggi ka diadang, musim pabilo ka sampainyo. Ibaraik balayia lah tibo di pulau, pai. Ibaraik bajalan lah tibo di bateh. Baitu dulu lagu jo bagurau. Lain wakatu pula kita uleh. Nyampang kok dunsanak tercinta di kami bisuak. Hubungi saja di sini. Ini. Ada nomor HP-nya kok. Ini dia. Ini. Kali nampak dunsanak tu. Oh, nak BBM? Ada. Kalau BBM tu ada tu di sampul. Di kotak kaset. Cari sajalah di sana nanti, ya. Hah? Oh, kalau FB, Facebook, ada. Ini dia. Oi, capek mari. Capek. Begini. Begini. Capek ya. Kalau lah diimbau tu, bergegas lah sikit. Tagak sikit, sikit, sikit. Nampak. Akan nampak di sana ni. Ya, ya, ya. Inilah Facebooknya. Hah? Ya, ada satu lagi. Anak, apa nama itu? Di YouTube. YouTube ada pula tu. Caliak saja lambangnyo, John Cakra di sana. Nampak tu nyo. Caliak saja semuanya sana. Cukup itu. Lah. Apa? Iya. Alah, alah, alah. Cepat, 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 cepat. Lah, lah. Merusak-rusak pemandang saja. Maaf itu, sanak. Beginilah. Kalau tim manggalitiak ini, lain pula si gonyeknya. Ajo tim-timnya angin masuk TV juga. Tapi tidak apa-apalah, ya. Sekian sajalah, dunsanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cari lah. Jin, tu monitor ka ma tu? Ndak bawa. Tekan, tekan. Oke. Hari ini kita stop syuting di daerah yang sangat banyak angin, ya. Ini daerahnya di Himalaya, Himalaya, ya. Ini lagi survei lokasi syuting dengan cara terbang.